Bwswkangni TTAADC chongmari tei bisi sal dwgliya, phiya Tripura hasteo thwngnwngni haphar belaino sibchajak. Taklaini 2026 TTAADC chongmari belaino judakhuk kwlai wngnani thangwi tongo. Yang khaksa phating hayungni jotoni swlai kotor party BJP tei yang khaksa phating Tripura hani sirisitini simi naikolwi phainai bubagra bosongni bubagra Pradyot Kishore Manikyani swnamjak Tipra Motha party o kainwi bodolno contest wngnani thangwi tongo, belai kheno judakhuk khlaiwi Tiprasa lukurok salbrumno baksa thaio ba BJP bana rombo, baksa thaio ba Tipra Mothani bana rombo. Obai kheno Simna constituency ni bising khobjak Sonaram bisio jora kolokma romwi BJP party khlai phainai lukurok tini BJP yakarwi bubagrani yak rom phaikha tei BJP party yakarmani kaisano naharmung baksa ba Roman script ni kokno salaiwi nukhung kaisa bupha bwsa walai suklai wngo, baksa ba BJP party dophani kok saya laithangnai 25 years CPIM hapung tongphuru Tiprasarokno development phunugwi sokomorna naima hai khlaino phemlogwi hinwi lukurokno kok silchamung silchawi Tipra Mothani bana romkha, borokno bodolni bana yapharwi lamsogwi naharkha Montri Boroknang Biswaketu Debbarma tei EM Boroknang Rabindra Debbarmano khobwi kumuni nangnai songnai adongrok manjakha. Nainaidi paithago EM Boroknang Rabindra Debbarma tamo kok silchakha BJP haphangni bwkhago. Hatini joto. Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Communist Party yakarwi se Tipra Motha mangarokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP party yakarwi chini party o phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Bubagra long live! Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi se Tipra Motha mangarokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Puilano program ni achukthang, chini jak dosong mana. Tini tamo naharmung twi Tipra Motha joining khlai nai, kisa swbai suru sai. Tamni hwnle chwng agi bo chwng agi ni sino agi no first IPFT khaima pore BJP thaka, BJP thangmani pore tak jahate BJP thangwi chini dophani bagwi kunu mungsa phano khaijak ya, khaiya, am bagwi tak chini bubagra bo tak chini dophani bagwi samung khai tongma bagwi bono lam wngna bagwi logi rwna bagwi phaikha. Agi bo party o tongmani? Ang IPFT first khaikha, pore BJP khaikha. BJP o tamo kha kheklai hai khe ba kunu mungsa suk wngwi da tini Motha o joining khlaini mwnai? BJP khe chini dophani bagwi kok saya. Om bagwi tak chini iko bo botoman chini Tipra Motha bubagra logi tongmani bagwi bini naharmung kaham chini dophani bagwi, bagwi bo bai tini lam mari phaikha ta. BJP o tongphuru o kunu kaisa post position amo hai kunu manjak? Nini bumung khe? Sopon Debbarma. Nwng bwswk voter twi phaikha nini logi o? Chini oro total chwng aat family oi 21 voter. Nini para khe? Mai Kwchak Hatuk. Jungya Balorbon. Hambai. Tini chini media rokno hambai ma rwo. Tini 10 tarik January 2026. Simna Bidhan Sabha Kendro wngya khe ba Simna Tomakarik ADC kendroni bisingo kwlaijak Sonaram bisio. Yango chini Sankhola bisio. Chini bisi kwdwkma jara BJP khai tongnai rok, borokni nukhung tabuk romdi chi, borokni 10 family ni tabuk ulo tei phaikha prai 32 voter chini BJP yakarwi Tipra Motha o join khlaikha. Borokno chwng lamsokna kha chini borok gwnang montri Sir Biswaketu, block committee tei chini joto warriors rok twi. Kaisano borokni naharmung je idaning kalo je tabuk je BJP, IPFT ba Tipra Motha sorkar phano wngthung, o jorao o rajyoni mukhyamantri, upojati kolyan montri, tai totha kothito bo bwswk neta saimanya Bipin Debbarma, je ADC somporke ADC no twiwi je kokrok samani, Tipra hasteni Tiprasarok kubui hotasa khabaijak. Borok kuno din kha kaimaya, khoroksa rajyoni montri okra bini bukhuktwi aswk khe tatal kokrok nongkhorwi tongo hwnwi. Bo tatal kok mani chini ADC je budget bisi puilani March ba April maso kheno ekta budget wngo. ADC ni pangtong, Rajya Sarkar ni pangtong, Lok Sabha ni pangtong. Ekta budget, approve budget rwo. Tao ADC budget khlaio, chwngno de 1800 koti, Tripura Sarkar chwngno approve khaikhe bwswk matro 860 koti. 5550 koti jekhane khaima jaga, aro borok 500 koti. Thik omo hai khe jekhane budget khlaimani jagao rajyoni mukhyamantri sao tamo je na chwng borokno 6645 koti rang rwjakha, abo ki tatal ya deba? Tabuk ADC o je porimano rang rohorna kok tongmani, tabuk 60% se rang rwjakho budget ni. 860 koti ni bisingo tabuk 60 se kaiya kho, 461 koti jori ri tongkha hwnkhe, boro aro 60% kha ba. Boni bagwi chwng je development je work, development je khainani chini je jotogula je bill pass khaima rok chwng kaisa bo khaimaya. ADC ni tabuk 1633 ta ni bisingo tabuk romdi 32 ta school student kwrwi kha. Tai baki to tongkho bwle na. A jaga tok teacher rimaya. Teacher mane master recruitment khaina bagwi chwng je kagoj romani abo kiphilwi rw. Nono rinai tongra di, nasingra di, a kok saya. Sudu chini ADC elaka simi, ADC elakani general joto school, ang miya bo ma saka, jemon ekdom Jirania bai nanglaijak, India ni kaisa top college NIT bai nanglaijak Kaman Murani High School bondo khai markha, Bisrambari SB School bondo khai markha. Tiprasa elakani joto master kaham tongmani, nini oro Sankhola pangtong, nini Akhaliasora pangtong, Darkamura pangtong, Chanpur pangtong, Radhanagar pangtong, Dumasora pangtong, Nutun Bazar pangtong, joto master kaham jotono twlang thangbaikha. Mane bo je bwswk jora twi nini ani amtwi borok sanani motoya. Abono naisrajagwino tini twrwk twrwk norok nuknai daily regular samono nini Kathalia Mirza, nini nukha norok Morani Chelagang, nini nukha nwng Monu Saprum, nwng daily nukha Koromsora tamo tongkha, nwng sara Tripura ni protekti elaka o maya. Ar borok je joining khlaima kha bo khe fake, mane nokol. 10 jona bacharinai, abono borok sanai 6000. Bolong borok rokno twlang thango norok, chwng bai je Delhi o thangwi nai norok wngkokmani, kendro sorkar bai norok tripartite je wngkokmani, chukti wngmani, norok chini oro phaiya khe nokno riya. Kino a jora tamtwi kok sajak kwrwi bwle. NLFT, ATTF, ba nini joto gula je jara insurgent, jara bolong borok rok hwnwi jara kendro bai jara chukti wngnai rok, aphuru to o kok saya, chini dolo phaidi nokno rinai hinwi. Tamo kok kwtal borom phaikhe ba. Omo hai khe nini oro tamni Porimol Debbarma hwnwi nai khoroksa kese kese borok bini bumung nini go twlang thangkha. O Mungia o twlangwi borok tamo sakha, 6600 bwswk poribar, mane bwswk voter phaikha po. Ses porjonto taisa borok phaibaikha, borok twlang sara Tripura ni jara surrender khaiya phano khaio hwnwi borokno package rinani je borok je rang thumwi a borok twlangkha tini aro nukjakha khai wngkhe phano nokni bank o rang dai risinai account o himbaidi thangnai mela ulta flag se berai rw. Tabuk oro hastepa hwnwi sai tongnai sak sakno hastepa bo bumtwi jokhon bini final bini bo kaisa majra tongkho. O majrano ang tak saglak. Miya Hejamara phai khub gorom gorom kok saka. TSR CRP rok sapuk, tabuk phaikha khe guli kari de direct hinwi. Buphani phano khomota kwrwi. Tipra Mothano nukhaino guli khaina moto bini buphani phano khomota kwrwi. Khaidi. Omo hai bororok huskani rwinai chwng bai chwngno walai ri, bulai ri, nok huk ayang uyang khlainai, oborokno chwng chajakya, public bo chajakya. Bwskangni ADC ni je election, abo bumtwi wngnai norok nuknai. North East ni satta rajyoni jotto leaders rok oro khlai phainai. North East wngkha one, tao kaisa se. Kendro sorkar kirijagwi tongo. Kendro sorkar kirijagwi tongo. North East no, North East no badrwi India wngwi maya. Delhi no badrwi India wngwi maya. Uttarakhand no badrwi India wngwi maya. India jodi rokha khaina thangkha khai, Tiprasa Accord Bubagra bai je chukti wngmani, bo jesa khe bo maninai tini akhana chwng jokhon Indira Gandhi bai Sixth Schedule twi jokhon chukti wngo 1982, ko 2 bosor pore mari khna bole, marinai kha logdi. Manik Saha ni kok baiya. Manik Saha ADC election pore bini chief minister tonglak. Sadharon MLA hisebe tongna nangno bo. Amo hai khe sir miya BJP ni Binod, BJP ni neta Binod sai tongo, ani bwskang ni ADC election o BJP ni twlang khe nai hinwi oro. Are simna elaka ya, sara Tripura o 10% hwnkhe BJP, Tiprasa elaka o 10%, 90% nwng tei painai, bo hisab bai vote khoknai, nwng oro EVM khoknai, nini himmot da tong, khogwi nai thani, rang bai painai, twlangwi nai de, tai bisi le 3 mas chwng naising tongo. Bahai khe twlang, Tripura tamo wng, Tripura ha tamo wng, nwng vote khogwi jur khaiwi SDM office o bugwi togwi twlang kha khe, a dino Tripura ni obostha tamo wng, India ni 140 koti borok nugo nwng. Phutani tang de, kok kotor ta sadi hai se. Chwng khai ha o tongnai rok, chwng khai ekdom grassroot bai tongnai rok. Saka saka rangni dapot ta phunuk di. Nini rang tini tongo khwna kwrwi. Chaba khe paithanai. Nwng je jaga tongo nwng ma tonglak tabuk. Nwng Binod oro 10 jona chwrai rokno je tabuk benami ba je nwng oro je case khlaimani. Nwng Hejamara ma tonglak, ang Robindra Debbarma sao. Case withdraw khlai di. Case withdraw khlai di Binod. Delhi ya nwng bo jaga khari yongnai. Aswk suja, suja angule gi uthena. O kok muitu narwkdi nwng. Nwng miya kok samani thaisa mana sa, nwng bumtwi neta. Vote phai bacha tero, ekta line da suddo khe saiman. Borok nukha se nwng, Biswaketu no pun pai chari mani. Nwng na chari bo da chari. Biswaketu borok ni rang bai pun pai chari nai. Norok hai da rang man ba bo. Dalal ni ba ekta sima tongna nango. Tatal ni ba ekta sima tongna nango. Bakpar ni ba ekta sima tongna nango. Ta lai di, sima o tong di. Kaham kwrwng khe tongna hwnkhe, kaijakya borjakya, nwng tak phano thwi si riman phung. Tamoni bagwi thwi rinai BJP ni bagwi, hani bagwi se thwi ridi. Tamoni BJP ni bagwi thwi rinai mane faltu. Hambai.